ndondomeko yoyendetsa ntchito za bungweli ya chaka chino mpaka mchaka cha 2030. Mwayi Mtumodzi wafika ndi ripoti. Pamene nthawi ikuyandikira kuti bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust likhazikitse ndondomeko yake yoyendetsera ntchito kuchoka chaka cha 2026 mpaka 2030, bungwe lilandira thandizo la 40 million kwacha kuchokera ku bungwe la Chinese Chambers of Commerce in Malawi. Mayi wa dziko lino Professor Gerald Mutharika wati bungwe la BEAM ndilokondwera ndi thandizoli. Mayi Fane Kachale ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la BEAM ndipo ati thandizoli lafika mu nthawi yake pamene bungwe likuyembeza kukhazikitsa ndondomeko yake yakagwiridwe ntchito ka zaka zisanu zikubwerazi. Malo mwa Her Excellency mayi wa fuko lathu Professor Gertrude Mutharika, ife a Beautify Malawi Trust ndife osangalala kwambiri chifukwa cha thandizo limene talandira kuchokera kwa anzathu amene akuchokera ku Chinese Chamber of Commerce. Wawa ndi abale amene atipasa chithandizochi poona ntchito zimene Beautify Malawi Trust imapanga. Ndiye ife tikusangalala kwambiri chifukwa 40 million ndi ndalama yambiri yabwera mu nthawi yake pamene tikukhazikitsa ndondomeko ya Beautify Malawi Trust imene tidzakhala tikutsatira kuyambira chaka chinocho cha 2026 kufikira 2030. Mawu ake wapampando wa bungwe la Chinese Chambers of Commerce in Malawi, Zhu Shanjan, wati bungwe lawo ndilodzipereka kuthandizira ntchito zomwe bungwe la BEAM likugwira kumbali ya zaumoyo, ukhondo komanso maphunziro. Bungwe la BEAM likuyembeza kukhazikitsa ndondomeko yake yakagwiridwe ntchito ya chaka cha 2026 mpaka 2030 lachisanu lino pa 27 February 2026. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiye akakhale mlendo olemekezeka pa mwambowu omwe uchitikire ku Kamuzu Palace. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa maboma a Malawi ndi la China maka pa ntchito za chitukuko. Mwanamveka ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo osainirana mgwirizano wa ndalama zokwana 43 million United States dollars zomwe ndi pafupifupi 75 billion kwacha zomwe boma la China lapereka ku boma la Malawi. Hassan Piri wafika ndi ripoti. Poyankhula atalandira thandizoli, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayamikira ubale omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Iwo ati thandizoli labwera mu nthawi yake ndipo agwiritsa ntchito moyenera pothandiza pa ntchito yokonza gawo la msewu wa M1 kuchokera pa Kanengo mpaka pa mphambano yopita ku bwalo la ndege la Kamuzu, komanso kuthandiza kuti maofesi akulikulu la boma ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe adzilumikizana pa makina a intaneti. Takambirana ndi a China People's Republic of China kuti ndalama zimene igwire ntchito pa ma project awiri. Choyamba akufuna kuti msewu wathu ochokera pa Kanengo kukafika ku Kamuzu International Airport ukonzedwe, ukhale msewu wabwino komanso ukhale dual carriageway oti azitha kuyenda magalimoto awiri mbali ya uku komanso kuyenda magalimoto mbali ya uku. Ndikuti msewu wathu ukonzeka kwambiri. Kubira kuti izi zikachitika ndiye kuti magalimoto athu kapena transport ikhayo osavuta pakati pa Lilongwe City ndi airport yathu. Kazembe wa dziko la China ku Malawi, Lu Xun, ati anaona kuti ndikofunika kuti asangalale chikondwerero cha chaka chatsopano ndi dziko la Malawi popereka thandizo la ndalama zokwana 75 billion kwacha. Kazembeyo wati ubale wa dziko la Malawi ndi China ndi waukulu chifukwa Malawi ndi dziko lokhulupirika komanso lodalirika. Lu Xun wati apereka thandizoli ku dziko la Malawi kuti akonzere gawo lina la msewu wa M1 komanso ntchito zina za chitukuko zomwe boma la Malawi lakonza. Pamwambowo boma la China lalonjezanso kuti liyika magetsi a sola ku maofesi a boma ku Capitol Hill kuti kudzikhala kowala. Ubale wa maiko a Malawi ndi China unayamba mu December mchaka cha 2007 ndipo wabala zipatso zolozeka kuphatikizapo kumangidwa kwa nyumba ya malamulo, bwalo la zamasewero la Bengal Stadium, malo ochitira misonkhano ikuluikulu a BICC, skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology mwazina. Hassan Piri, MBC Lilongwe.
Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka akuyembekezeka kupereka dongosolo la zachuma chaka chino kufikira chaka chamawa ku nyumba ya malamulo masanano. Padakali pano kampani ya Malawi Mining Investment Company Mamiko yati nkofunika kuti ndondomeko ya chumayi ike chidwi chachikulu pa ntchito za migodi mdziko muno kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake oti likhale otsidalira pa chuma. Mkulu wa kampani Professor Leonard Kalindekafe wauza MBC kuti ntchito za migodi zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino. Mwayi Mtumodzi wafika ndi ripoti. Kafukufuku yemwe kampani ya Malawi Mining Investment Company Mamiko yachita wapeza kuti dziko la Malawi likutaya miyala ya mtengo wapatali yomwe ikanasintha chuma cha dziko lino. Mkulu wa kampani ya Mamiko Professor Leonard Kalindekafe wati kuli malo oposera 80 omwe anthu akukumba miyala ya golide yomwe akuyizembetsa nkumatumiza kunja kwa dziko lino. Iwo ati kafukufuku waonetsa kuti golide amene wakhala kumutulutsa mdziko muno mwachinyengo ndi wa ndalama zomwe ndi pafupifupi 1.2 trillion kwacha. Amene akubedwa Malawi uno paropo tawerengesera pachaka wadutsa $700 million gold yekha. Komanso mukumbukira kuti gold akupanga ndi artisanal small scale miners osati makampani akuluakulu kamene ndiyesera. Ndiye nokha muganiza kuti nanga makampani ngati Mamiko itamba kupanga mining gold, makampani eno zapanga mining gold tiko ndanga za gold sawerengeso zina ya kodi pachaka gold yakako zababwesa raba zakati Malawi. Professor Kalindekafe ati ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2026-2027 ikuyenera kuunika ndalama zokwanira ku ntchito za migodi kuti teteze mchido zembetsa miyala ya mtengo wapatali kuti boma liyambe kupeza phindu ku ntchito za migodi. Ngati ya mining kuyilimbikira ikuzobweza chuma cha mbiri dziko kunopa thairo chepa zikapanga yanje ndekuti dziko likise zida zilosebele zokufunika kuchita zichitika nthawi yochepa ade kuchitika so bosavuta ubakafuna kukatika kukoleza zikulu. Posachedwa pa nduna ya za migodi Jean Matanga anauza nyumba ya malamulo kuti ntchito za migodi zimapereka phindu lokwana gawo limodzi lokha pa magawo 100 aliwonse ku chuma cha dziko Gross Development Product GDP. Mwayi Mtumodzi, MBC. Bungwe la akatswiri za chuma la Ekamala lili ndi chiyembekezo kuti boma lika mfundo zogwirika zochepetsera ngongole zomwe dziko lino lili nazo mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa yomwe nduna ya zachuma ikhale kupereka masanawa ku nyumba ya malamulo. Mkulu wa bungwe la Ekama Esme Korihera Kanyumbu anena izi polingalira kuti ngongole za dziko lino zakwera modetsankhawa. Chinganene kuti kubwereka pauka siku lakwika komano kubwereka mwa mulingo mwina lokuti ya mwezo kumene kuli kolakwika. Tikudziwa boma lili ndi ntchito yayikulu kuonetsetsa kuti atipasa zinthu zofunikira ngati Malawi, misewu yabwino, skulu zabwino, mzipatala ndi zina zotero. So boma limapeza ndalama kwambiri kuchokera ku misonkho imene timapereka. Ndi misonkho ija ngati sititolera misonkho yambiri timapezeka kuti ndiye kuti zofunikira zathu sizifikiridwa ndeni muja boma limapita kukabwereka. Komanso kubwereka kuti tikubwereka pachani, kubwereka kumene tizibwereka mwina kuzikhala kunena kuti tifuna tithandizire chuma cha dziko chipite patsogolo osati kungobwereka pa zinthu zimene timazifunabe mwapafupi nthawi zonse zimene timazifuna nthawi zonse kuti tidye tikayatitali. Koma kubwereka ndionena kuti tibwereke ndi cholinga chonena kuti tikweze chuma cha dziko lino. Tithokoze kuti boma laonetsanso lavumiriza lachita poyera kunena kuti chuma cha dziko lathu sichili chimake, sichili imene timayenera kuyendera and chimene chakuchidziwa kwambiri ndi akubwera ndi mapulani onena kuti chumachi chibwere mchimake. Ndi pamene tikuyembekeza budget tikuyembekeza kuti boma libwera ndi mapulani onena kuti chuma ndithu chibwere mchimake. Mwachitsanzo taona kuti pali mbali ngati zaulimi zokopa alendo izi za migodi ndi zimene ndi za mafactory zimene zinayikidwa ngati pamwamba kuti zitsogolere kutukula chuma cha dziko lino. Ndi
likamubwera budget tiyembekezera kuona kuti kodi mbali zimene zazipatsanso chuma chokwanira chimene chithandizirenso kuti zibweretse chuma china mdziko lino. Tikuyembekezeranso kunena kuti government aboma inanena kuti adula ndalama zina zimene zimagwiritsidwa ntchito mosayenera mwina pa zinthu zosafunika kwenikweni. Kodi kagwiritsidwe ntchito kaboma ka ndalama azipanga motani. Mwachitsanzo kusakira pa tinaona kuti ananena kuti nduna ndi achiwiri kwa nduna asamayendeyende ukapanga misonkhano ndi zina zotero. Tikuyembekeza tizionanso zimenezo kunena kuti boma mwina adula ndalama zimene zimapita zinthu zimenezo mwina ndikugwiritsa aonetse kuti mu budget mtizioneke kuti zikupita madera ena amene siwathandizire kuti chuma cha dziko chibwerere mchuma. Ndipo achinyamata mdziko muno atakuyembekezera kuti dongosolo la zachuma lomwe liyike zokhumba zawo patsogolo. Mkulu wa bungwe loona za achinyamata la Center for Youth Affairs Alake Mbewe ati achinyamata omwe chiwerengero chawo ndi chochuluka mdziko muno akufunika kuwapatsa gawo la ndalama zochuluka mu ndondomekoyu ndi cholinga chofuna kutukula ntchito ndi miyoyo yawo komanso kukweza chuma cha dziko lino. Ambewe akufotokoza. Ngati achinyamata tili ndi chiyembekezo kuti zonse zimene tinapereka kuti aziganizire ngati nduna azachuma azitenga ndi kuzika mu ndondomeko imene zachuma. Mwachitsanzo tikufuna mfundo zokhazikika zoyang'anana ndi kulimbikitsa achinyamata pa nkhani za ulimi osati wakhaso koma ulimi umene uli wa makono womwe ungakhale ndi chikoka pa achinyamata womwe ungakhalenso ndi kupereka chidwi kuti achinyamata akutenga nawo mbali pa ulimi wa makono motengera ndithu kuti tili mu nthawi ya digital technology. Ndiyeno sitikufuna kuti achinyamata asiyidwe kumbali pa ndondomeko imeneyi. Nkhani ina ndi nkhani yoonetsetsa kuti achinyamata akutengapo nawo mbali bwanji pa nkhani za tengatenga ndi mtokoma, nkhani za migodi ndi chitukuko. Chifukwa ndi mbali imodzi imeneno achinyamata akhala akulimbikira maphunziro awo koma kuti akhale pafupi ndi kuganizidwa kuti angatani zakhala zikuvuta. Ndipo kuyang'ana kuti ayika ndalama zotani zothandiza kutukula achinyamata pa nkhani imeneyi. Mukukumbukira inu boma la DPP mbuyomo lakhala likutchuka ndi nkhani za makoleji akumudzi. Tikufuna tione kuti ndondomeko imeneyi yayang'ana motani kuti achinyamata m'madera amene kuli kovuta kufikirapo akhala ndi mwayi wotani owasula mu luso losiyanasiyana kupyolera mu nkhani ya makoleji akumudzi. Pomaliza tikulakalaka kuti tione kuti ndondomeko imeneyi yaunika motani nkhani zopereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. Chifukwa mbali imeneyinso ndimene yofunikira kwambiri. Dziko lino lamangika kwambiri ndi achinyamata ochuluka kotero kuti kupanda kuwaganizira mozama zipereka chiopsezo kuti achinyamata amene ngati sathandizidwa kuwapasa mwayi wa ntchito, kuwapasa mwayi wa mabizinesi, ndiye kuti tikusula zigawenga zimene zizavute kuzisamalira kutsogolo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Mercy Zamawa. Tendonenso mitu yake. Bungwe la mgwirizano wa maiko a Scotland komanso Malawi lasankha President Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ikuyembekezeka kupereka ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa m'nyumba ya malamulo masanano. Ndipo apolisi amanga nduna yakale Mai Halima Daudi kuwaganizira kuti amasungira ndalama zakunja za chinyengo. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko apita mukhito apempha apolisi omwe amaliza maphunziro awo autsogoleri kuti akagwire ntchito yawo mwaluntha mokonda dziko komanso mwaukadaulo atawaphunzitsa luso la utsogoleri. Amukhito anena izi kuzomba pomwe amapereka masatifiketi kwa apolisi 61 omwe amaliza maphunziro awo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi inatsindika zakufunika kwa maphunziro a polimbikitsa apolisi aphunzitsi ophunzitsidwa bwino komanso kuwapatsa luso kuti azigwira ntchito zawo mwaukadaulo. President athu Professor Arthur Peter Mutharika ndi wokonzeka kwambiri
kuti pempho limene atipasa Inspector General yopanga malo ano kuti ikhale college yapamwamba kuti ikwanisidwe. Ngati boma tiyesesa kuwathandizira kuti loto lawo limene ali nalo loti ikhale college yaikulu pano imene likwanisidwe. Kuposaposa apo ngati boma tikuonesesanso kuti tiwamangire malo amene atha kuchita kukhala ndi zipangizo zokwanira za ukadaulo ofufuzira kuti tichepese ntchito imene amakhala nayo asilikali athu pamene akufufuza milandu ikuluikulu. Mkulu wa apolisi mdziko muno Richard Luhanga anagwirizana nawo ponena kuti apolisi amayenera kutsata nsanamira izi: ukadaulo, luntha, kuteteza ufulu wa anthu ndi kuchita zinthu poyera pomwe akuyamba utsogoleri wawo. Chimene manena ndichinacho nena kuti ife ya polisi ndife apolisi chifukwa choti malamulo anatipanga kukhala apolisi. Mphamvu zimene timagwiritsa ntchito zimachokera m'malamulo. Nchifukwa chake anthu atimayitana kuno kwa sukulu taphunzise kuti malamulo akuti chani, koma osati malamulo okha, taphunzise chikhalidwe cha polisi kunena kuti kodi tikamagwira ntchito tizisatira zinthu ziti. Ndi zinthu zonsezi aphunzisidwa, ukadaulo auzidwa, malamulonso auzidwa. Chenicheni chomwe timapanga pamene papa nchoti tiwalimbikise kuti akabwerera akati kuthandiza Malawi moyenerera, mooneka kuti awa ndi akadaulo amene akuziwa ntchito. Mmodzi mwa ophunzira imwe waposa nzake onse pa maphunzirowa, Ellen Damson, wati zotsatira za maphunzirowa zakhala zopindulitsa. Maphunziro amene akandithandiza kwambiri chifukwa kunoko timaphunzira zenizeni zimene zimachitika kuti munthu ali pa police station kali ku division ngati wa PMS akuyenera kupanga bwanji ndi mmene dziko lilili masiku ano. Ineyo ndi nesi ndinali ku chipatala, ndangochoka ku chipatalako panopo ndapatsidwa post ya nyuwani kuti ndikakhale station officer kapena kuti wachiwiri kwa wamkulu wa polisi kusalima. So post iyi yandithandiza kwambiri kuti ndipange blend knowledge imene nene nayo kumbuyoku ndi imene ndaphunzira panopo kuti ndikathandize anthu akusalima komanso Malawi njeno. Apolisiwa awalimbikitsanso kuti apitirize kugwira ntchito yawo motsata malamulo a ntchito. Apolisi amanga phungu wakale wa kunyumba ya malamulo kudera la Dowa South East Halima Daudi powaganizira kuti amasunga ndalama zakunja za chinyengo. Malinga ndi kalata yomwe wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno Alfred Chintere asainira yafotokoza kuti izi zachitika kutsatira ntchito yofufuza yomwe inachitika ku nyumba kwawo m'boma la Dowa pa 26 February chaka chino. Kalatayi yafotokozanso kuti nthawiyi apolisi anapeza ndalama zokwana $76,900 zomwe akuganizira kuti ndi zachinyengo komanso mapepala ena ofanana ndi ndalamazi. Apolisiwa amanga Daudi nthawi yomweyo ndipo alanda katundu pomwe akupitiriza kufufuza nkhaniyi. Mai Daudi omwenso anakhalapo nduna akuyembekezeka kukaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa kuti akayankhe milandu yokhudza kupezeka ndi ndalama zachinyengo. Kafukufuku yemwe akatswira kamba kokondo. Malinga ndi mkulu wona za kafukufuku wa matenda ku Mangoti Astana Rashidi, kafukufuku wapeza kuti kusowa kwa ukhondo ndikomwe kunachititsa kuti matenda achilendo odzakamba kakusowa ukhondowa achitike. Iwo akufotokoza nena kuti kuthekera kwa chipatala chathuchi kuti yeza masamples ndi tinatumiza masample amene wawa ku FIM National Reference Lab kuti atithandize kuti apanga isolate kapena kuti tidziwe kunabwina kuti tizombo imene tilipezeka mu zakudya zimene anthu anadya ndi chani. Kumene koko mali zathu amene tangolandira kumene akuonesa unena kuti mufa umenewo munali tizilombo tosiyana-siyana mabacteria omwe nthawi zambiri amabwera chifukwa kuti pana kupewera pa nkhani ya ukhondo zomwe zikugwirizananso ndi zimene ife tinapeza titayeza ku chipatala chakuno cha ku Mangochi. Ndiye panalinso masample aufa kuti tayezedwe nkhani ya timati toxicological analysis ayeze ngati mwinanso panali kuthekera kuti ziphe kapena kuti ma-chemicals ena mwina anapeza kuti agwira mufa amenewo pano pakati panopa tikudikira malizatsi ya analysis imene chifukwa yonena kuti
film simapanga matest kapena analysis amene wawa masample amene atumizidwa ku lab ina timati veterinary lab. So malizati tuzology analysis ndi kubekezera. Koma mwina in conclusion ulenga ndi zimene tapeza zikuoneseratu kunena kuti panali utayira kwambiri pa nkhani ya ukhondo zomwe zapangitsa kuti ma bacteria kapena tizombo timene timambisa matenda amene awatsekula mimba so tipeze mwayi olowa mzakudya komanso madzi amene anthu amagwiritsa ntchito. Unduna wa zamalonda wati kukhazikitsa kwa ndondomeko yotumiza katundu ku dziko la China popanda misonkho kukuyenera kulimbikitsa anthu amalonda ndi kampani zomwe sizaboma kuti zizipanga katundu ochuluka. Dziko la China lati lachotsa misonkho pa katundu ochokera m'mayiko 53 Africa omwe akulimbikitsa malonda pakati pa dziko lawo ndi Africa. Tindi zambiri mulipotili. Maiko ambiri muno mu Africa kuphatikizapo Malawi amagula katundu wambiri ochokera ku China ndipo katundu ochepa chabe yemwe amapita ku dzikoli akuchoka kuno ku Africa. Mwachitsanzo a Business Insider ati chaka cha 2020 chiwerengero cha katundu olowa muno mu Africa kuchokera ku China chinakwera ndi 24.7% kufika pa $140.79 billion. Ndipo katundu opita ku China kuchoka kuno ku Africa anangokwera ndi 2.3% kufika pa $81.25 billion. Izi zili chomwechi kambaka mwazina kukhwima kwa ndondomeko zomwe zimatsatidwa potumiza katundu. Malinga ndi bungwe la Malawi Investment and Trade Center MITC pali mbewu zingapo zomwe zili ndi msika ku China koma dziko lino lakhala likukanika kufikira milingo yomwe imafunika. Poyankhula ndi MBC mneneri wa unduna wa zamalonda Patrick Botha wati kuchotsa kwa misonkhoku kupereka mwayi waukulu ku dziko lino. Anzathu amene amapanga zamalonda, anzathu amene ali mu production, amene amapanga katundu osiyana-siyana. Uwu ndi mwayi wathu tiugwiritse bwino ntchito tipange katundu ochuluka kupeza fika kuti akuchotserani chithu totsamwitsa ngati misonkho ndi chinthu chimodzi koma kuti mupindule mu zilinganizo zimene zitipindulire ngati dziko. Tikuyenera ndithu kuti tikhale serious, tilimbikire tichilimike ndithu kupanga katundu osiyana-siyana wokwanira milingo imene ikufunika kumeneko komanso consistency kuti katundu amene tikayamba kupereka kumisikako azikhala kuti alipobe katundu chatikwangabe katundu chakumapita pa misika imene ndiye kuti ngati dziko tizakhalanso kuti tikupindula. Poyamba maiko 33 okha muno mu Africa ndi amene anali ololedwa kutumiza katundu wawo popanda misonkho. Kubwera kwa ndondomekoyi yomwe iyambe kugwira ntchito pa 1 May chaka chino kupereka mwayi ku dziko lino oyamba kulima mbewu zochuluka zomwe zili kale ndi misika ku China. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Unduna wa zamasewero wati akuluakulu oyang'anira zamasewero m'maboma omwe ali pansi pa undunawo akugwira ntchito yopindulira masewero m'dziko muno. Mneneri wa undunawo a Macmillan Mwale amayankhula izi pomwe amayankha funso la mmene adindowa akugwirira ntchito zawo. Amwale akufotokoza zambiri. District sports officers ndi maso a unduna umenewu wa zamasewero iwo wanda amene amaona zochitika zimene zimachitika m'maboma muja komanso kupereka upangiri wa nkhani zamasewero pa boma paja. Kuphatikizapo zimenezi iwo ndi amenenso amakhala ngati akuyang'anira ndi kumapereka malipoti ku nduna umene wa zamasewero kuonetsetsa kuti chilichonse chikuchitika m'maboma muja unduna kudziwa komanso ngati pali uthandizira unduna uthandizire. Iwowa ndiofunikira kwambiri chifukwa tikanena kuti upangiri tithaonena kuti iwowa ndi amene anamandwa ndi amene ofotokozera ije pa chizungu timati police ya sport kapena ndondomeko yoyendetsera masewero. Nde iwowa ndiofunikira tikafika nkhani mwina masewero mmene akuyendera iwowa ndi alangizi ndithu pa boma lililonse umene ali kuti athandizire. Ngati pali nkhani yopanga mabwalo iwowa ndi amene mwina amakhala ndi kuti ayi bwaloli limayenera likhale chonchi lipange chonchi. Nde iwowa ndiofunikira kwambiri pa chitukuko cha masewero chifukwa iwowa ndi maso a unduna kumbali ya masewero pa boma. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Bunge la mgwirizano wa maiko a Scotland komanso Malawi lasankha President Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli.
nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ikuyembekezeka kupereka ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufikira chaka chamawa mnyumba ya malamulo masanano. Ndipo apolisi amanga nduna ya kale Mayi Halima Daudi powaganizira kuti amasungira ndalama zakunja za chinyengo. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa, masana bwino. What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed.